marcheur de Joël Ham, lu par Serge Cazeneuve. Je marche le jour, la nuit. J'ai marché des mois avant d'arriver dans ce pays. La forêt, le désert, les montagnes, toujours plus loin. Maintenant, quand je ne marche pas, mes jambes me font mal. Le jour, la nuit. Le soir ou le matin, quand je rentre du travail, je vais au hasard des rues de ma cité, là-haut, sur la colline. Il y souffle un vent glacé l'hiver et brûlant l'été. Je marche, avec ou contre lui. Les samedis après-midi, je suis de repos. Je descends en ville pour voir du monde. Ça me change du centre de logistique où je vois toujours les mêmes, mon chef de nuit, celui de jour, mes camarades dont je ne comprends pas la langue. L'entrepôt est un hangar à courant d'air. Je mets 3 pulls l'un sur l'autre. Les paquets sont lourds. Un casque sur les oreilles, je marche. J'obéis à la voix qui me guide. Plus vite, toujours plus vite. La nuit, le jour. Je tire sur le film pour envelopper les palettes. Tête en bas, dos tordu, c'est dur. Toute la journée, toute la nuit. J'ouvre des cartons au cutter. Je me coupe. Beaucoup d'accidents. Ionis, tué par un colis tombé d'un rayonnage. Pavlo, écrasé sous son chariot élévateur renversé. Simon, percuté par le transpalette. Je porte. Je marche. De l'espace de stockage au camion, des camions au stockage, sans arrêt. Le même travail, toujours, la nuit, le jour. Mon dos me fait mal, mes jambes me font mal, la nuit, le jour. Le centre-ville n'est pas à côté de chez moi. 5 kilomètres à pied. Il n'y a pas de bus. De toute façon, je n'ai pas d'argent et je veux marcher. Je traverse la zone pavillonnaire. Je regarde les jardins, les fleurs comme il n'y en a pas chez moi, les voitures garées devant les maisons, un homme qui lave la sienne avec tendresse, un homme gros. Il ne doit pas marcher souvent. Il me suit des yeux. La nuit, j'évite ces quartiers. Un homme noir qui marche, ça fait peur. J'ai peur. La rue commerçante du centre-ville est longue. Je commence par un bout, je marche, allez, retour. Une demi-heure dans un sens, autant dans l'autre. Je marche. Parfois je m'arrête devant une boutique, pas longtemps. Beaucoup d'objets, à quoi servent-ils? Qui les achète? Je n'en ai pas besoin. Je marche. Tout l'après-midi jusqu'à la nuit et au-delà quand c'est l'hiver. Beaucoup de gens pressés. Au début, les policiers me contrôlaient. Le jour, la nuit. Maintenant, personne ne se soucie de moi. Je marche, toujours à l'extrême bord du trottoir. Je ne sais pas pourquoi. C'est mon sentier étroit. Je croise parfois des voisins de la cité qui me saluent. Je leur fais un signe de tête et je continue mon chemin. Parfois, je ne les vois pas. Trop occupé à compter mes pas, à penser à ceux que j'ai laissés, à la chaleur d'une caresse, aux rues de sable, au goût du lait de chèvre. J'ai une amie, une vieille dame qui habite mon immeuble. Elle dit « Tu es triste quand tu marches, tête baissée, dos courbé. » Je lui souris et pendant un temps,
Je décourbe mon dos, je marche la tête droite, le regard loin devant. Je marche sous le soleil, sous la lune. Je marche. S'il pleut, je tends ma bouche ouverte vers le ciel. J'aime la pluie. Pourtant, elle me rend triste. Je pense à ma mère qui ressemble à ma voisine. Je pense à mes frères et sœurs restés au pays. Ils marchent pour chercher du bois, pour chercher de l'eau. 8 kilomètres jusqu'au puits. Je les vois attendre mon mandat cash. J'en vois qui rejoignent un convoi. Ils marchent, comme moi, vers la pluie et les objets inutiles.